Lar kueth di̱i̱t mɔ, kueth di̱i̱t mɔ mɛ ca tuɔk thiaŋ. Kueth di̱i̱t mɔ ni mɛ bi tekɛ record kä Bentiu wä kiɛ kä Nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kä South Sudanese ba Nuɔ̱ɔ̱ri ba la kuɛthkɛ ɛ kueth mi di̱i̱t mi cia ŋäcni ɛ cieŋ wa̱a̱. Especially kä nɛy ti kɔn inyier kɛ kɔn ikɛn. Ɛ kueth mi di̱i̱t mi ba la kuɛthkɛ ni Nuer community mi ji̱n kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Mi wɛɛ wee ruac in raan kä kɛn nɛy tɔ̱ ni ti nyier kɔn tɔ̱ ba la nuŋ ɛ nhial i̱ ciaŋ. Ba kuɛth ni kɔn mi cia ŋäc ɛ buar mi di̱i̱t mi cia ŋäc nɛ. Kä kɔn ji̱ Bentiu ɛ kueth mi di̱i̱t mi ba kuɛth ni kɔn Nuɔ̱ɔ̱rä. Mëë ci tuɔɔk thiaŋ kä UNMISS. Mä ji̱n gat Bentiu wi̱i̱ wee ruac kɛ Nuɔ̱ɔ̱r mä dɔ̱ŋ. Ba la nuŋ kɛ nhial. Ɛ ɣöö nɛn ɛ cuɔnɛ UNMISS ɛ cuɔnɛ dua̱c mac ɛ kɔn gat Nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛmɛ ba la kuɛn kɔn. Ɛ nɛy ti kɔn tɔ cie mandan tin nyier kɔn kɛn. Mɛ cia ŋäc. Kar kueth mi di̱i̱t kar. Dee kui̱ ni ram mi thil mi luäŋ ɛ car. Ɛ UNMISS nan kɛ Nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱ dee te thi̱n. Ɛ cäŋ ci kutdɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n ŋäär ɔ gaarɛ ni human being. Lɔɔr baaŋ ɛ ɣöö tɛm guäth nan kä di mac di ɛ duäc kɛn ta̱a̱m nan mi ci la kuɔp ni kɛ ya̱r cuk inɛ. Kɛ gaat ti tɔ̱ni te pay dap kɛ pay dap te pay dap. Kɛ män te ruetni kɛ dɔɔŋ te di̱t te tɔ̱ män kɛ dɔɔŋ te di̱t te tɔ̱ ŋuɛ̈ni. Kä cu wut Nuɔ̱ɔ̱rä mi man mɔ Nuɔ̱ɔ̱r kä gua̱n mɔ Nuɔ̱ɔ̱r cu i̱ car. Ɛn ɣöö dee mac i̱ dee dueec rɛy UNMISS nan. Nan cieŋ gua̱a̱r buar mi di̱t mi cia ŋäcnɛ. Ɛ cäŋ ba ku wee thilɛ ram mi ci li̱w rɛydɛ. Ɛ cäŋ ca ku wee thilɛ ram mi ci li̱w. Ɛ ɣöö dee raan mac di̱t lɛ duec kɛ ɣöö nyieny ni, kɛ ɣöö nyieny ni jɛn kɛ raan kiɛ ɣöö nyieny ni kɛn. Cɛ dee mɛ tuɔɔk gaarɛ. Gaar cäŋ ba ku wee nɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱r mɔnɛ. Ɛ ca cie manɛ ca kɛ thu ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ dee carɛ ni ɣöö tɛn ni tɔ Nuɔ̱ɔ̱rä tɛ tɔ innocent dee. Tɛ ci ti thi̱n ɛ nä cie manɛ. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä gaar dee tuɔɔk gaar. Wur mi yɔl i̱ Riek Bim. Nɔnɔ mi bi te jɔwdɛ gaarɛ. Kueth mi ba kueth ni Nuɔ̱ɔ̱rä mɔ, ɛ, other South Sudanese ɔ. Ɛ mi bi te jɔw Riek Bim. Kä kueth ba kueth ni ji̱ Bentiu. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔ̱ŋ. Ɛ mi bi te jɔw Riek Bim. Riek Bim ɛn ɣöö curɛ di̱lɛ a la̱w. Ɛn ɣöö ba ma yɔt rɛy UNMISS. Ɛmɛ bi ti jɔwdɛ. Kɛ ba kuɛɛni ji̱ Bentiu diaal ni nan. Ɛ ɣöö cu bi ji̱ Bentiu rɔ̱diɛn dua̱c mac rɛy UNMISS. Mi tekɛ a ŋän mi kuaylɛ car ɛn gaar ŋän mi kuaylɛ jɛ. Kɛl mɛ bɛ jɛ lɔŋ kuaylɛ kui̱ ɣöö ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r mɔmɔ. Ɣöö jiök yɛ tɛɛdi. Ar. Ar bia kumɛ lat ŋɛn ŋa̱rä.